Sælveriði og velkomin í Flugusmiðjuna. Í þetta skiptið ætla ég að nýta flugu sem er eftir fyrirspurn frá mikilli veiðikonu. Hún sem sé sendi mér skilaboð og baði mig að nýta fyrir þessi svartan kött. Það er ekkert mál, við verðum við slíkum fyrirspurnum. Tvinnin sem við notum í köttinn er sem sé Uni 8.0 svartur og krókurinn sem ég er að nota er sem sé, það er undantekning på reglunni, þetta er sem sé Mustad tvíkrækja númer 8, en ástæðan fyrir því ég nota Mustad í þetta er einfaldlega svo ég á ekki laxegg tvíkrækju sem frá Arex, akkurat eins og sakið standa, þannig við notum bara Mustadinn. Og með köttin þá held ég að við byrjum á því sem ég finnst þægilegast að nýta hann er að byrja á því að súrra niður á honum augun vegna þess að það getur verið vesen með þessa flugu og þessa flugu sem settir eru þverhausar á að vera að setja hausinn eftir á. Það er ekkert að því, það er ekkert sem bannar það, en það eru svona, eins og við segjum, ákveðinar ástæði fyrir því að það er ágætt að festa þetta niður fyrst og þá er þetta bara þarna og verður til friðs. Við notum hjartarhár, má nota íkorna líka og svört hár, en ég held að upphaflega uppskriftin sé með hjartarhárum og svo kemur skeggið á hana hérna undir. Og við höfum, eins og við segjum alltaf, þannig möguleika þegar við verum með væð sem snýst, það er að snúa henni hérna upp og létta okkur verkið þannig og við getum sett skeggið á hana niður svona. Það sé nú allt fara hérna út allt hjá mér. Það er sem sé að skella einu bragði utan þetta hérna með væsnum eða tvinnanum öllu heldur. Svo getum við dregið skeggið bara til. Brögum skeggið hérna niður og látum það vera svona. Þið sjáum hvað ég er að gera. Og svo notum við hinn hlutan af þessu hári í vænginn. Og ég ætla að gera þetta auðveldari leiðina. Það er að klippa hárið hérna við og nota svo restina af því í væng. Við setjum væng á hana tvisvar. Og þetta standa hana niður og þetta setja þetta nokkur skipti sem sé og festa þetta niður, en svo til þess að fá þetta til þess að standa eins út þá er ein aðferð þegar við erum að vinna með hár. Það er að við erum ekki smeykur við að nota það sem við höfum í höndunum. Hérna er ég með nál til dæmis, þetta farið upp og náð megninu hárunum hérna upp, sjáðu. Og ef við náum obbanum að hárunum svona í burtu, eins og við erum að gera hérna, og förum með tvinnan hérna á bakvið þau, þá koma þau til með að standa, sjáuð, meira út og svona í þá stellingu sem við viljum að þetta standi. Þá er ekkert annað en að skella á fluguna fyrir hlutanum af vængnum og þessi fluga, svartur köttur, er gríðarlega sterk eins og upp í veiðivötnum til dæmis. Þá erum við bara að zooma aðeins út á þessu þannig við sjáum þetta betur hvað við erum að gera hérna. Svona. Áætlum við vænginn cirka svona langan. Mælum þetta með puttunum hérna, klippum við hér. Þá vitum við alltaf hversu langur vængur og hversu langan væng við erum með. Þetta er ágætt að vinna með vænginn sem sé þannig. Svona. Svo gildir sama í rauninni með hérna seinni hlutan á vængnum. Það er annar hárbrúskur sem kemur, en í millitíðinni þá ætla ég að splæsa í smá salgæti í vænginn sem er bara ein ræma á svona perlu tinseli.
eða Pearl Flash heitir þetta pakkanum. Þetta Venier tinsel og fest í flugubúlunni og þessum helstu flottu verslunum eins og við erum með á Íslandi. Keypti þetta allavega í búlunni hjá honum Jóa. Þá leggjum við sem sé skellum við perlutinseli ofan í vænginn á henni og festum það bara hérna niður. Og við höfum þarna fyrir miðjum væng og það alltaf í lagi þó að það séu mislangar og þetta bindist niður sem sé svona, það ekkert að því þó að það standa eins út úr. Og ég hef notað þess að fluga upp í veiðvötnum með ágætis árangri. Ég hnýt hana svona, það örugglega einhverjir sem hnýta hana öðruvísi og það bara sjálfsögðu allt í lagi. En þetta nýtt fyrir hana Helgu vinkonu mína. Hún heilsaði mér ekki þegar ég fór í flugubúluna síðast. Hún fattaði ekki fyrir hún var nút, þá sendi hún mér skilabóð og spurði mig, var þetta ekki þú í flugubúluna? Ég sagði, jú, var þetta ekki þú? Passar, jú. Það var sem sé Helga sem við erum að nýta þessa flugu fyrir, samkvæmt fyrirspurn. Seinni hlutin á vænginn bara sami brúskur og áður nema við skellum honum bara yfir sem sé perlutensilið. Svona. Þannig þá nokkuð litur inn í vængnum. Gefur honum svona fyllingu að hafa annað heldur en bara svartan lit í þessu. En svo ekkert sem bannar að nýta köttin með í fleiri litum. Svartur köttur já, þetta bara geggjur fluga. Það aldrei að vita nefnum ég hitti Helgu upp í Veiðivötnum í sumar. Ég að fara allavega svona hálfið mitt fyrir einhvern tímann í júlí og ég strax farin að hlakka til að bleita svartan kött. En svo bara lokum við þessu. Það var þetta í rauninni að megninu til komið skeggið á flugunni, þetta sem við settum fyrst, það óhætt að stytta það. Það ekkert sem bannar okkur að stytta það og hafa það í rauninni bara klift og við gerum það bara að sýna ykkur dæmi það hvernig ég myndi ganga frá því. Ég myndi náttúrulega sjálfsögðu snúa þessu við á meðan maður gengir frá skegginu. Þannig að setja ekki með skærin í ottinum á agnaldinu. Það er bara klippa þetta svona og þá þetta komið. Við ætlum að setja smá fyrir framan hausinn á flugunni, smá bunga þræði þar og svo ætla ég að lakka yfir þetta með UVAF lakki eða lími og þá fer þessi haus ekkert. Meira að segja þeir stóru í Grænavatni ekki að fara að rífa þennan haus í sig fyrir í landaði. Það eitthvað sem ég langar að prófa meira, það Grænavatn. Og ég ætla að nýta núna fljótlega á rásinni flugu sem Jón Sigurðsson nýtti fyrir mann sem fekk stærðarinn fisk upp í Grænavatni á hana. Og hún kemur á rásina núna í febrúar vonandi. Minn ykkur á febrúarflugur. Febrúarflugur eru frábær viðburður sem að Kristján Friðriksson, formaður hjá okkur í Ármönnum, stendur fyrir. Hann byrjaði fyrir 7-8 árum. Og framlag mitt til febrúarflugna og framlag okkar hjá flugusmiðjunni ekki neini vinningar eða neitt slíkt heldur ætlum við bara eins og við erum búin að koma inn á að gefa eins í febrúar. Þannig við ætlum að vera með 3 myndbönd á viku sem ekkert smá. Þetta hellingsvinna á bak við þessar ás sem að enginn sér og ég ligg yfir þessu dag og nótt, ég segi það nú kannski ekki alveg en svona það fer hellingstími í þetta. Það þarf að klippa vídeo og það þarf að gera og græja og það þarf að passa upp á að lýsingin sé rétt og það þarf að passa upp á að foreldræðinir verður ekki pirraðir að mig ekki hafa hátt með að vera að filma. Þannig að það ýmislegt sem þarf að huga að. Við erum að nota, í hausinn við erum að nota sem sé Solaris Bone Cure sem frábært efni til þess að lakka hausa með og að lokum þá gefum við henni bara smá sólbað með UVAF-ljósinu og leiðum þess að herðast í svona, ég veit ekki, 20 sekúndur kannski. En þá þessi svarti köttur tilbúin og ég ætla að vona að vinkona mín, hún Helga, sé ánægð með þetta. En ef það einhverja flugur sem ég viljið að ég nýti, þá bara skelliði á mig tölvupósti eða setja komment við vídeóin hjá mér. Og allir sem biðjum flugur,
fá þær flugur einhvern tímann. Ég get ekki orðið við öllum fyrirspurnunum einn í röð en við sem sé reynum okkar best að verða við sem flestum fyrirspurnum og allar flugur sem beðið þær fara á lista. En ég þakka ykkur kærlega sem horfðuð á. Hér höfum við svartan kött, kláran upp í Veðuvötn, kláran í Grænavatn eða Litla-Fossvatn á Bátseyrinna. Og þið með endilega gerast áskrifundur á rásinni, setja like á vídeóið og deila eins mikið og oft og við viljið. Og ég þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið í bili og við sjáumst hress og kát í næsta vídeói. Takk fyrir.